Mam imię Володимир Лешневич i mam roki 98. Have Anna Dudkanич. Я Семен Онущак, urodzony w 1935 році в Ячунці. Nazywam się Oleśniewicz Chwylo, mam 85 roków. Ja Olga Onuszczak, rodzona w Czarnoj. Z Perunki. Rodzena w Hanczowie. Jem Лемко з діда прадіда. Mieszkam w Lubinie. Mieszkam w Studzionkach no i mam 85 roków. No jem Lemko i budu Lemką. Mam 83 roki. Jem Lemkynia z dzieda pradida. Służył tu w cerkwi w Studzionkach jako gazdo cerkowny. Ta na spisie budu się pisał Lemką. І писався Лемком Буду. I w 2021 zapiszę się Lemkynią w spisie powseludnym. Zapiszę się w powseludnym spisie jako Lemkynia. I wy Lemkę też się zapisujcie Lemkami. І конець. Jem lemką.